bayendo? Well, e bek el a dal mi duro mes. Pero awe ta hopi mihó si. Ainda tin dolor di kabes leve, pero ay Señor. Pero bueno, ahí vamos. Nos ta den fase uno. Si bo a laga e ayuno los, kuminsá bek. Tin rumannan ta bisa mi nan a kuminsá, pero nan a laga e los. Nan a bai bek. Mi a bai bin bek. Bin bek. No duna enemigo e gusto. No duna e karni e gusto di wak bo ku bo no ta den e ayuno. E ayuno aki ta hopi hopi importante. Hopi importante mes. Alright. Tambe mi ke kòrda boso riba Ruta 21. Djaluna, djamas, djaweps, djabièrnè, awe nos ta kinanan, nos a adaptá e orario di ocho pa nuebe pa sea alkansabel pa esnan ku por ta no por keda te lat lantá ke tipo di kosnan ei. Anyway, ayera bai bon ku e internet a ta un tiki fastioso na kas, pero m'a bèl Seitar kaba pa wak kiko nan por hasi. Den nòmber di Hesus. Si no, mi ta bai over na Starlink. Tambe Bible Reading Plan, rumannan, m'a pone den e grupo privá di nos Facebook, e Bible Reading Plan, ku bo por lesa Bijbel den 90 dia, tin un plan i danan ku bo por print i siguiele. E ta simpel, lesa Juan dos bia, no, eh, sí, lesa Juan dos bia, bai Mateo, bai Revelashon, despues bai Mateo atrobe Revelashon, i e dos bianan ku bo hasi einan den 90 dia. E ta konsehabel pa hasi asina. No ke ta malu si bo kuminsá na Génesis, pero pa aselerá bo konosimentu bíbliko, foral si bo ta nobo den lesamentu di Beibel, e ta bon pa bo lesa Evangelio di Juan un bia, dos bia, bai Mateo, bini ariba. Alright? I ora bo kaba e dos bianan einan, bo ta kuminsá na Génesis bin ariba, pasobra ya kaba bo tin un bon entendimiento di Jesucristo, e pakto nobo, e donnan, anyway, tur e diferente rudimentonan importantenan einan. Tambe nos ke kòrda boso riba Kampamentu Gilgal. Rumannan, marka e kalènder, boso ta un dis. Promé ku bo kere nos a kaba e ayuno, gloria a Dios, i nos ta bebiendo kòfi bèk. Anyway, kampamentu dia 12 pa dia 15 febrüari, Kampamentu Gilgal na e lugar akostumbrá. Nos tin e permisonan a bai aden, tur e kosnan ta bezig, dus tene tur esaki den orashon. Awor huntu kuné ta bini ku nos mester lanta fondo pa hasi loke ta e kampamentu aksesible pa famianan, etsetera, etsetera. Tin hendenan tin famia di ocho yu, nuebe yu, anto ya, mester yuda, no? Den e kaso aki nos a organisá un movie night i e ta bai tuma lugá dia 30 di yanüari ku ta kai riba un djabièrnè. E bèki nos ta bini ku Raising the Bar, mi sa kon esei ta na spañó, pero e ta bai ta subtitulá na spañó si. Tin bai buska pa wak kiko e ta. Raising the Bar aparentemente e ta un true story. Dus dia 30, shete or i mei di anochi, e portanan ta abrí shete or, anto e prijs ta einanan, i bo por chèk ruman Shirley, e ta na e parti patras, e tin tur e karchinan, dus awenochi si nos tur por bai ku e karchinan, lo ta hopi bon, i invitá un hende pasobra Dios a bin ta usa e movie night nan. Ojalá nos por hasi mas movie night mas frekuente pasobra e ta hopi bon bishitá mes. Amen. Hopi hende ta entregá nan bida na Cristo. Tin nos tin testimonio di diferente bianan ku Dios a move atraves di e movie night. Dus e ta un forma di evangelisashon ku e tipo di kosnan ei. Sí, nos ta pasa bon i i mi ta wak nan french fries. Nos ta kome bon tambe. Ah? French fries ta mi debilidat, chips ke koni, mi Dios. Anyway, gloria na Señor. Well, nos tin awe un estudio bíbliko. E ta un poko for di e e tema dje aña aki. By the way, p'esnan ku no a agar'é ainda, e tema dje aña aki ta Tumando Teritorio. Nos ta tumando teritorio. Djadumingu awor mi lo bai splika mas di dje, pero nos a bisa ku den e tempu di ayuno aki nos ta na nos Gilgal. Gilgal ta kaminda Señor a hala e pueblo di Israel pa su mes, pero nan mester a laga nan mes wòrdu sirkumsidá. Den Kristu, bosan sa ki esei ke amen, sirkumsishon di kurason. Ku otro palabra, Entrego total na Jesucristo. E ayuno ta excelente p'esey. Bo no por bay tuma un teritorio di matrimonio, di famia, di empresa, di whatever, ya? Even como iglesia, nos no por bay nada di teritorio spiritual si bo no ta bon ancra den Cristo. Cristo ta nos fuente. Sin dje nos no por nada. Frutanan spiritual ta danki cu nos ta ancra, arraiga den dje. Anto, esey ta bin prome. Tur otro cos ta pa añadidura. Busca e reino di Dios prome y su husticia y e resto ta bin di mes. Amen. So nos ta den nos tempo di Gilgal awor akinan, dus deal cu curason dilanti di Señor. Cada un di nos tin responsabilidad einan, incluyendo mi mes. Den nomber di Jesus. Alright. Nos ta den estudio biblico, kier saluda esnan online. Gloria na Señor. Welcome y share nos live streaming. Awe nos ta bay papia di hopi donnan, pero un yamada. Y con nos crece den servicio fiel na Dios. Nos ta cu Dios ta duna hopi donnan, pero nos tur ta comparti for di un yamada. Y esey ta pa fielmente sirbi den amor como e curpa di Cristo. Nos ta bay cuminsa esaki. Ora pastor Kwame na tabata aki na luna, tabata tin preguntanan cu a wordo haci over di ministerio cu eseynan. Anto, mi di laga mi bay clarifica, contesta biblicamente preguntanan cu a wordo haci y otro comentarionan. Pa asina nana nos tin cos cu nan bon. Apesar cu e cosnan aki, m'a bin ta siña nan hopi bia den varios ocasionnan, den diferente settings nan, m'a bin ta siña duna les over di ministerio fivefold, tur cada un di ministerio, tur con m'a bin ta splica den profundidad. So, pero toch, nos ta bay contesta e preguntanan aki cual ta importante. Alright? Dus, laga mi cuminsa cu un pregunta. Loke ta ministerio di fivefold, e ministerio di cinco, cual ta den Efesionan 4. E donnan spiritual cu ta skirbi vooral den 1 Corintionan capitulo 12 te capitulo 14. E donnan tambe cu ta skirbi den Romanonan 12, cu ta donnan di servicio of donnan motivacion, cu ta duna motivacion. Laga mi haci un pregunta. Nan tur ta ministerio, si of no? Si, nan tur ta ministerio. Esey ta corecto? Y Pastor Kwame a contesta esey tambe asina. Pero, nan no ta e mesun tipo di ministerio nan si. Tur ta ministerio, pero nan ta cay den categorianan. Testament Nobo ta papia di diferente categorianan di obra di Dios den e iglesia. Y un cos cu nos tin cu comprende ta cu nan no ta competi cu otro, nan ta complementa otro. Esun mester di otro y vice-versa. Anto, nos mester tene esey bon na cuenta. Nos ta bay wak tres categoria di ministerio cu tin. Y nos ta bay wak cu tur ta conecta na otro, nan no ta los for di otro. Por ehempel, ban wak Efesionan 4 cu ta papia di cinco ministerionan cu Jesus a duna iglesia. Efesionan 4, 8, laga nos les'e, e ta bisa nan, P'esey ta wordo bisa, ora cu Jesus a subi bay den altura, el a hiba un ehercito di catibonan como catibo, y wak einan, y el a duna donnan na hende. Right? Anto despues den versiculo 11, nos ta wak, kico donnan aki ta? El a duna algun como apostel, algun como profeta, algun como evangelista, algun como pastor y algun como siñador. No ta tur doctrina y fonan ta kere den e ministerionan aki. Tin ta saca algun afo. Tin ta saca tur afo. Nos ta come tur. Nos ta kere den tur. Si no iglesia ta, ta debilita. Si no iglesia ta disfuncional. Right? Cos cu nan tin como duna dor di Cristo na nos, na iglesia. Right? Kico e ministerionan aki, of oficinanan aki, funcionnan aki, kico ta nan proposito specifico, versiculo 12, ta mustra esey. Efesio 4 ta basta duidelijk. E t'ei pakiko? Pa ekipá e santunan pa e trabou di sirbishi, pa edifiká e kurpa di Kristu. Dus e ta hopi importante pa wak ku e ministerio di sinku aki no ta remplasá e ministerio duná na e santunan. Right? Juist akinan e ta e ta pone su distinshon, e e kategoria ku e ta kai aden. Akinan e sinku ministerionan aki ta pa ekipá e santunan pa nan ministrá. Pero e no ta kita nan ministerio for di nan. Hopi importante. Dus esei ta e sinku ministerionan. Tin e donnan spiritual manera nos ta yama nan den un Korintionan kapítulo 12 te ku kapítulo 14, anto nos ta yama esaki e empoderamentu pa medio di e Spiritu Santu. Anto Pablo ta duna e lista di donnan akinanan den versíkulo 8 te ku 10 di un Korintionan 12. Laga nos les'é pa nos wak. E ta bisa, Pasobra na esun ta wòrdu duná e palabra di sabiduria dor di e Spiritu, i na un otro e palabra di konosimiento segun e mesun Spiritu. 9. Na e otro fe pa medio di e mesun Spiritu, i na un otro donnan di kura hende dor di e mesun Spiritu. 10. I na un otro hasimentu di milager, na un otro profesia, na un otro disernimiento di spiritu, i na un otro varios sorto di lenga, i na un otro interpretashon di lenga. Tin mas? No, tin nada. Te 10. Dus nos ta wak profesia, don di profesia, lenga i su interpretashon, sanashon, milager, palabra di sabiduria, palabra di konosimiento, fe, i etsetera. Right? Kiko esakinan ta? Nan ta manifestashonnan di e Spiritu Santu. Duná, kon nan ta wòrdu duná? Wak versíkulo 11. Nan ta wòrdu duná, ma ta un i e mesun Spiritu ta hasi tur e kosnan aki, dunando na kada un en partikular manera E kier. Manera e ta haña ta bon. Right? Anto pakiko e donnan aki ta? Versíkulo 7 ta splika esei. Ma na kada un e manifestashon di e Spiritu ta wòrdu duná na bienestar di tur. Un dje pakiko nan mi ta bisa hendenan, no falta bo sirbishi, unu ta pa bo mes un kresimiento spiritual, pero e otro ta ku si bo tin un don, Anto tin un hende ki nan tin un nesesidat, anto bo no ta bini, bo ta priva e hende ei di risibí di bo don. I visa versa. Nos no por djis keda kas. Si nos ta sirbidónan, si nos ta ministronan, bini iglesia ta importante. I nos no por manipulá ku e kos ei tampoko. Hunga wega ku e kos ei nan. No, e ta un kos serio. E ta bíbliko, wanneer mi ta ta bíbliko. Asina e ta. Si, si, si bo tin don di sanashon, don di milager, i un hende mester sanashon i bo ta keda kas. Bo ta wak Netflix, bo ta laba paña, bo ta chapi kurá, òf bo ta malkriá. Bo t'ei ora bo mester un fabor di Dios. Ki ki kos ei ta? Bo sa ta komprondé? Dus e Spiritu Santu ta dotá bo, ta empoderá bo ku algu esensial pa e bon komun. Dus e no ta about you. E no ta pa bo e ta. No ta pa bo uso personal i bai kana papia den lenga i broma, wak ki mi tin. Anto ora bo kier bo ta us'é. Ora bo kier bo ta. No, e no ta bai asina. Esei no ta un kurason sometí na e òrdu di Dios. Bo sa komprondé? Entonces e kosnan kinan ta hopi importante pa nos tene kuenta kuné. Right? I wak kon nan ta operá, wak 6. I tin variedat di ministerionan, ma e mesun Dios ku ta obra tur tur kos den tur hende. Dus nos tur ta ministronan eigenlijk. Yes, otro siman ta bai papia kon bo ta haña un yamada, ta prepará boso pa ora Pastor Kwame nan bini, boso a bai na level 2 di pregunta. Bo komprendé? Si, paso e kone ki a wòrdu enseñá masha hopi bia mes, ya, anto e ta e ta e ta fastioso pa bai bèk den den klas unu kaminda nos a pasa klas unu mil bia. Bo sa komprendé? Dus. Nos ta bai papia dje kos akinan pa refresh nos mes, pero tuma nota. Mane ami ora mi, bosan ta wak mi tin hala di bukinan na kas, kua reunion ku mi bai, kua sirbishi ku mi bai, unda ku mi bai, mi tin e buki, mi ta bia i mi ta skibi. Mi ta skibi pasobra e hende ku tin un koi bisa mi ta konsider'é importante i loke tin di papia ta importante, dus mi ta honra e persona i dor di skibi e kosnan. I ora bo skibi bo ta oumentá bo retenshon di 11%, bo ta mand'é te banda di 60%. I ora bo bai abri e buki bèk, bai sinta les'é i repas'é, bo ta mand'é te 90%. Nos mester tin propósito den e kosnan ku nos ta hasi. Nos bin iglesia dis, En ta bai ruman, en ta funshoná asina. Pa ora bo yega den bo outo, ki pastor a prediká? E tabata bon, pero mi no ta kòrda. E tabata bon si. Pero en tabata bon. So bo no kòrd'é. Nos ta aki? Anyway. Alright? Dus, hopi importante pa tene kuenta ku e donnan spiritual aki ta ku un persona por operá den un don sin ku e tin un ofishi den e sinku ministerionan ei. Por. Por ehèmpel, un hende por profetisá. Manera Ruman Miranda por profetisá for di e don duná na dje di profetisá, sin ku e tin e ofishi di profeta. E ofishi di profeta, mi ta papia despues di esei, Pastor Kwame nan a bis'el e hopi bon. Hende ta na bo rekonosimiento, e ta un kos ku mi a prediká tambe aki den nan. Bo no ta yega yama bo mes, Ami ta den e ofishi di profeta, i yun hende un konosé bo, yun hende no a benefisiá di bo don, yun hende un wak un fruta di bo, ni putrí, ni hechu, ni bèrdè, ni nada. Bo ta komprendé ki mi ke men? Nos mester ta ril ku e kosnan akinan, si no nos ta bezig tongando iglesia. Se mi tin ka mi tempu den e kos akinan, pa nos no tin un iglesia raro, ami no usa otro palabra. Bo no por ta den un ofishi sin hendenan a rekonosé. Bo ta yega na e ofishi ei dor di praktik'é, madurá den dje. Bo ta haña bo yamada, e yamada ei bo ta kuminsá praktik'é ku donnan, e donnan ei ta madurá, bira fuerte, firme i eventualmente bo ta yega na e lugá ei nan bisa, ey, abo, bo ta un evangelista. Tur dia, tur kos, tur kos pa bo ta evangelista, evangelista, evangelista. Pero pa bo tin un ofishi di evangelista no ta abo so kanando rònt. Bo ta unu manera un Billy Graham, bo ta unu manera un Luis Palau, bo ta unu ku hende ta wak ku bo ta move masanan. Ya, p'esei ami tin reservanan tin ora pa tuma título. Pasobra mi mi ta lesa e Palabra di Dios i mi ta mira kiko e títulonan ta, nan peso ta. I no pasobra mi ta hasi un di e shen kosnan ku e título ei ta rekardá, esei ta hasi mi outomátikamente esei. No, rumannan. Kon akinan? In bia mi ta preferá nan yama mi ruman Frank eigenlijk, pero pa e òrdu, pa hendenan no pasa nan liña, bo ta pone e koe. Den refineria meskos. Por ehèmpel, no, bo ta traha den refineria di di na Venezuela, nan no ta yama bo na bo nòmber. Nan ta yama bo na bo na bo kargo. Nan ta yama bo ingeniero. Of nan ta yama bo inspector, of nan ta yama bo doctor. Ta pa yun hende no pasa nan liñanan. Den un refineria ta peligroso pa bo pasa cruza liñanan di autoridad. Pasobra bo por mata hende y bo mes. Yes, cu si den un refineria nan ta wak cu asina, cuanto mas e palabra di Dios. Ta hopi, hopi importante. Y ami no ta tuma e cosnan lightly. Mi ta tuma nan hopi na serio. Right? Meskos ku ora bo presta di bai papia malu di un pastor, kritika un pastor. Anto, wak, si ta bèrdat, ok. Pero si no ta bèrdat, ai mi ruman, bai hinka bo mes den un lugá malu. Malu mes. Yes, alright? So, nos tin awor e di tres kategoria ku ta e donnan di sirbishi òf e donnan ku ta motivá hende. Nan ta ekspreshonnan di grasia. Wak e ta pará skibí den Romanonan 12, 6 te ku 8. Ta bisa einan, I komo ku nos tin donnan ku ta diferente segun e grasia duná na nos, donnan di grasia, right? Grace gifts, grace expressions. Laga kada un usa nan. Si ta profetisá, segun e midí di su fe, us'é. Right? Awor e don i bo no ta us'é e djadumingu i despues bo a disparsé. Us'é ke men sigui us'é, sigui us'é, sigui us'é. I den e uso e hendenan ta bai kuminsá kome di e don einan. Nan ta bai haña fruta di e don einan. I segun bo sigui hasié abo tambe ta krese. Bo ta desaroyá. Pastor Kwame nan a papia ku e lié pero el a papia tur e koni kinanan. E di, Bo ta desaroyá e don ku bo a wòrdu duná einanan, i bo ta bira ágil i ábil den dje. I eventualmente bo por train otro hendenan den dje tambe, pasobra bo tin e eksperiensia, i etsetera. Right? Ban sigui wak. Shete. Si ta sirbishi, den su sirbimentu, i esun ku ta siña hende, den su siñansa. Ocho. Òf esun ku ta eksortá den su eksortashon, esun ku ta duna ku generosidat, esun ku ta dirigí ku diligensia, esun ku ta demostrá miserikordia ku alegria. Right? Dus nos ta wak tur e diferente donnan aki ku ta grace expression, ekspreshonnan di grasia. Dus nan ta deskribí kon grasia ta flui dor di e kreyente su personalidat i su yamada. Wak seis, ban wak seis atrobe. In His grace God has given us different gifts for doing certain things well. Right? So if God has given you the ability to prophesy, speak out with as much faith as God has given you. Right? Dus den su gracia, Bo ta, e ta flui den bo personalidad y yamada. Ya? He has given us, El a duna nos, den Su gracia El a duna nos different gifts for doing certain things well. Right? E ta usa bo personalidad, e ta usa bo yamada pa bo reach na hendenan. Y e lista ta einanan. Alright? So na mi puntra boso, despues di wak e lista aki, cua ta mas importante? Alsjeblieft? Ok, hopi bon. No tin yun mas importante ke otro. No tin yun mas importante ke otro. Kada un, dus den balor no tin mas ke otro. Den funshon ta otro kos. Right? Kada funshon ta mes importante. Asta esun ku ta bin sende lus dor ku e ta mara na e propósito, e ta mes importante ku e office. Pasobra e office no por operá sin e koriente sendí. I kosnan asina. Boso ta komprendé? Entonces ta hopi hopi importante. Tur ta importante. E kontesta ta bon, dus den sentido di ku niun no ta ménos importante ku e otro. Pero sí tin distinshon i nos ta bai papia di esei. Pablo ta kontestá esaki. Ban wak den un Korintionan diesdos, dieskuater. Nos no por disbisa así ku nos sin bai den e palabra. Un Korintionan diesdos, dieskuater. Ai, no a awe? Ah, ok. Pasobra e kurpa no ta un miembro so, ma hopi. Ata nos aki. Kurpa aki tin hopi miembro. Kada un di nos ta un piesa. Un piesa importante. Wak versíkulo bintiun. Wowo no por bisa e man, Mi no tin mester di bo, ni kabes tampoko no por bisa pianan, Mi no tin mester di boso. Mi por amplia e versíkulo aki mas. So tin sierto partinan di nos kurpa ku ora e plòk, ruman, bo boka no por papia mas. Bo elokuensia ta bai pèrdí. Bo rudia ta kuminsá tembla. Bo no por kana mas. Bo sa ta komprendé ki mi ke men. Dus einan bo ta mira ku kada parti di e kurpa ta esensial. Wak versíkulo bintidos. Al kontrario, e miembronan di e kurpa kualnan ta parse di ta mas débil, ta wèl nesesario. Ku otro palabra, nan ta indispensabel, nan ta importante. Dus nos no por mira otro ménos. Nos tin ku wak otro den otro su funshonnan. Mi no por wak un ruman ku ta hasi hopi ménos ku mi komo ménos, ni viseversa. Den nòmber di Hesus. Nos ta ezi. Dus, rango no ta e prioridat. Kiko ta e prioridat? E prioridat ta e funshon, e propósito di e don einanan, di e ministerio einanan. Nos ta ei? Dus, por ehèmpel, Kiko ta e propósito òf e funshon di e sinku ministerionan? Ekipá. Kiko ta e funshon òf e propósito di e donnan spiritual? Empoderá. E dosnan ei ta diferente, pero nan no mag kompetí ku otro, nan tin ku komplementá otro i respetá otro. Pasobra esun no por bisa mi no mester bo, ni e otro. Tur ta nesesario, tur ta importante, tur ta esensial. E funshon di e donnan di sirbishi, kiko nan ta? Kiko nan propósito ta? Ekspreshon di amor den akshon. Esaki ta on the fly, ruman Magali, mi ta wak aki nana, e ta bira bisa bo un kos for di e don di sabiduria. Ruman Gerard ta bira bisa bo un kos for di e don di eksortashon. Yes? Ta yega pa bo un diskinan, worship. I asina, on the fly bo ta mustra amor. Constant dan sa cu aki aya palabra malu, bida di perdicion, bida dobel, bida tripel, pero seca bo, nan ta un hende cu no ta papia palabra malu. Nan ta un hende serio, un hende cu ta bin trabou. Prome cu e ora cuminsa, bay un tiki despues dje dus or. Bo sa ante? Yega prome cu un or y bay cas ora tur hende bay cas despues. Yes? Den bo nan tin un hende serio. Ora nan bin papia ku bo, bo no ta papia ku e kens. Bo ta papia kosnan ku sentido pasobra bo ta papia for di e Palabra di Dios ku un identidat nobo ku ta den Kristu Hesus. Amen? Gloria na Dios. So ta tin un bon pregunta den sala djaluna. Unda e lider di adorashon ta keda den tur e kos akinan? Nos ta bai kontest'é. I mi por komprondé e pregunta pasobra tin hopi konfushon i fonan pa ku e ministerio ei. Pero atrobe e ta bon pa bo kome e palabra di dilanti te patras. Bo no por kue un versíkulo anto yama esei bo torta. No, e torta ta e palabra kompleto. I p'esei tin kontesta pa tur kos den e nòmber di Hesus. So, na mi hasi e pregunta bek akinan. E lider di adorashon, su ministerio ta guia den adorashon. E ministerio aki ta un ministerio? Bo ansia sali manera. Sí, e ta un ministerio, absolutamente ku sí. Pero e no ta hinká den e ofishi di e sinku ministerionan, e no ta ei den. Pasobra e sinku ministerionan atrobe ta pa goberná, ta pa ekipá, e ta pa madurá e iglesia. Esei ta su funshon, esei ta su propósito. E funshon di guia den adorashon primeramente ta saserdotal i profétiko, ta enteramente otro kos. I e ta bon para skibí. Bíblikamente, un lider di adorashon ta un saserdote. I nos tur ta esei den Kristu Hesus, i vooral e. Right? Ban ku e Salmo 22 versíkulo 3. Salmo 22, 3, ora bo lesa asina kinanan, sin wak su konteksto, e por ta peligroso. Wak ora bo lesa ekinan. Ma abo ta santu, abo ku ta sintá riba trono di alabansanan di Israel. Tremendo! Sí òf no? So, e lider di adorashon su promé ministerio ta ministrá na Dios promé. Pero mi ke pa bo komprondé ku no ta disa e versíkulo aki bo ta kue, anto resit'é i a kaba. Mi ke mustra bo di unda e versíkulo tres aki a sali. De echo, dor ke yama tres, bo ta obligá di bai lesa unu i dos. Danki, ruman Eric. Nos ta gusta, nos ta gusta kome chicken nuggets, Bible nuggets. Kiko Bible nuggets ta? E ta un pida di e galiña, un pida asina aki di e galiña. Ruman, bo tin ku bai pa e pollo en la brasa kompleto. E, e, awor mi a kabi daña mi stomak. Kiko? Pone boso na prueba. Un bia mas, abo ta santu, abo ku ta sinta riba e trono di alabansanan di Israel. Pero wak di unda e ekspreshon aki a sali? Wak versíkulo un i dos pa nos komprondé e lider di adorashon bon. Ban wak versíkulo un. Mi Dios, mi Dios, pakí bo a bandoná mi? Pakiko bo ta asina leu di yuda mi, asina leu di e palabranan di mi sklamashon? Einan e ku a kuminsá. Mi ta kere ku e salmista aki tabata den un kueba, den peliger. Awel si, ora bo ta den un kueba di peliger, bo por produsi versíkulo tres? Aha, wak versíkulo dos. O mi Dios, di dia mi ta sklama, ma bo no ta kontestá, i anochi, ma no tin sosiegu pa mi. I wak versíkulo tres awor. Awor bo ta den e konteksto, e ta kambia tur kos. Ma abo ta santu, abo ku ta sintá riba trono di alabansanan di Israel. Awor nos ta bai papia dje kos akinan. Akinan Israel ta rekonosé Dios komo santu, komo Rei i ku e ta entroná, no zomaar riba kiko ku ta, e ta entroná meimei di hendenan ku ta rekonosé. E alabansa di su pueblo ta un pueblo ku ta rekonosé i e ta habitá, òf mihó bisa, e ta entroná eiden. Eiden e ta entroná. Bo sa ante? Dus un saserdote, den e kaso aki Israel, ora nan alabá Señor, nan ta konfesá, promé ku nan bai pidi ayuda, nan ta konfesá ken Dios ta promé. Nan ta realiniá nan mes bou di su regla i nan ta kòrda e pakto di bèrdat ku nan tin kuné. Promé ku nan pidi ayuda, nan ta pasa dor di versíkulo tres aki nanan. So ora nos bisa ku un lider di adorashon ta ministrá na Señor promé, bíblikamente kiko nos ke bisa aki nanan? Nos ta bisando ku nos ta ofresé alabansanan na Señor no opstante nos sirkumstansia. Anto e lider ei ta kana den e òrde ei promé. Promé ke bin aki nan bin topa un pueblo ku por ta ta den mesun situashon òf pió. Haló? Dus alabansa no ta bin despues di viktoria, alabansa, manera nos ta wak akinan den konteksto, ta bin ku doló. Ta p'esei tur sirbishi tin ku kuminsá ku un alabansa. Tin ku. Nos ta deklará e bèrdat promé ku nos bai buska alivio pa nos situashon. Anto esaki ta lòs emoshon for di ta den konvikshon. Pasobra ora bo ta den problema bo ta bira emoshonal i bo ta pèrdè. Pero ta bèrdat ta hasi bo liber i liber di bèrdat. There's no other way. Asina e ta. Nos ta honra e santidat di Dios promé ku nos bai buska ayuda. Rumannan, tin adorashon i tin dis ban kanta bunita akinan. Dis bisti paña i hasi un show aki riba nan. Adorashon no ta wega. Esnan ku tin e yamada ei, whew, no joke. Nos ta ei? Dus e salmista Kiko ta bisa? Anke bo a bandoná mi, ke tu bai bo ta santu. Seta. Ainda bo ta rei i ainda bo ta entroná meimei di bo pueblo. Anke mi ta bandoná, mi ta lanta alabansa pa bo entroná bo mes riba dje, pasobra bo ta rei, bo ta Señor. I ke tu bai nos ta rekonosé bo, no opstante nos sirkunstansia. No obstante nos circunstancia. Anto esaki ami ta yama adoracion madura. Esaki mi ta yama sacerdotal y profetico. Profetico pasobra bo ta wak e solucion ta caba. Y bo no ta laga e momento djawo stroba bo den bo futuro of bo pasado. Rumannan, mi no sa si bosan ta let op caminda e con a bay malo, caminda nan a papia asina cu mi, pakico nan a sesaya cu mi, pakico nan. Den Cristo nos tin bai dilanti, rumannan. Padilanti. Padilanti. That's what it is. Ami sigui. Den e contexto aki cu nos ta papiando di donnan cu tur e cosinanan, Dios ta wordo reconoci como santo y que ta reinando. Prome cu enseñansa wordo instrui, Promé ku profesia wòrdu deklará, promé ku sirbishi wòrdu hasí, promé ku liderazgo guia nada. Hopi, hopi fundamental e kos aki ta. Dus esaki ta hasi adorashon fundamental, pero e no ta mas ku e otronan sí, ni ménos tampoko. Boso a komprondé? Pero ta e ta un e ta un ministerio ku ta orientá. Orientá kiko? E lider di adorashon aki ta prepará e atmósfera. Pa kua atmósfera? Pa e atmósfera di enseñansa, pa e atmósfera di profesia, pa e atmósfera di sanashon. Ta p'esei tin bia e ta posibel ku hende por sana promé ku e pastor yega pari na nan mes. Pasobra esei ta nan trabou, prepará e ambiente. Anke tur hende a bin molestiá dor di nan enfermedat, e lider di adorashon dor di eksperensia propio komo saserdote sa ku Dios ketu bai ta santu. E ta rei i e ta entroná riba e alabantinan. Dus e ta hopi importante pa e komprondé ku su ministerio ta di suma importansia. E no ta ni mas ni ménos ku e otronan sí. Hopi importante. I nan ta operá den e don profétiko, nan mester. Nan mester operá den e don profétiko, no ku nan por. Nan tin ku, foral un tipo iglesia manera esaki. Nos ta risibí tur sorto di hendenan akinan, di dashi te na ketelpak. I esei no ta importante. Importante ta ku esun ku dashi òf esun ku ketelpak ora e bin kinanan, e ta bin kinan ku un doló, e ta bin ku shinishinan, e ta bin ku nesesidat, e ta bin ku pregunta, e ta bin ku konfushon, e ta bin ku kosnan. I nos mester usa e donnan aki na nan máksimo. Nos mester komprondé kos akinan bon. Mi ta looking forward pa ora Pastor Kwame nan bin den mei e hasi esaki. Ya, pero please, laga nos let op i komprondé kosnan bon sí. No, no, no hasi manera nunka bo sa no haña lèsnan aki nana. Esei ta un tiki disturbing. Ketelpak ta coverall. Na Kòrsou nos ta mira ketelpak. Anyway. Right? So, e, e, e lider di adorashon aki ta profétiko den su don. E, e mester por enseñá un poko. E mester tin e kuido pastoral tambe. E mester stima hende. Maginá bo un lider di adorashon ku no ta stima hende. E ta bai dis, e ta riba na kanta, e ku su so. E no ta ni wòri ku Dios. Si bo no ta stima hende, bo no ta stimando Dios bon tampoko. Si bo ta stima Dios, bo a koi komprondé lié ku Dios pele hende ta importante. Si bo ta konektá na Dios, anke bo ta asosial, bo ta bira sosial. Yes. Pero bo ta wak liderazgo tambe. Lider di adorashon ta tin bista di liderazgo tambe. Hopi, hopi importante. Wak, David no tabata un apòstel, pero el a reformá henter e bida spiritual di Israel. I un kaminda ta para skibí ku e ta un apòstel, salmista, lider di adorashon. Sí òf no? Kon importante esaki ta banda di e ministerio di sinku diferente ròlnan, pero no un ménos ròl. Ya? No ménos. Un lider di adorashon no por ekipá doktrinalmente manera un enseñador ta hasié. Pero, e por prepará e kurason pa e doktrina drenta fásil sí. Ah, teoria e dosnan ei ta traha huntu awor. Ni esun ni e otro ta mas importante. Doktrinanan pisá. Mi por bin ku doktrina hopi pisá aki nanan. Hopi pisá mes. Ta laga boso gewoon tolondrá. Yeah. Pero adorashon ta hasiele ku e kurasonnan ta bira moli. Kurasonnan ta habri. Nan ta bira reseptivo pa e Spiritu Santu su ministrashon. I ya nan no ta mira e hòmber di Dios mas, pero nan ta di, Wak kon Dios ta papiando na nan. E hòmber di Dios ya bira un kanal òf whoever ku ta ministrá. Bo sa komprendé? Bo sa wak e ròl einanan? Dus ke esaki, asin ke mi ta kontestá e pregunta ku a bini e anochi einanan. So, e lider di adorashon probablemente no por ekipá doktrinalmente komo un enseñador, manera ku un dòkter Elí por ehèmpel. Por ehèmpel mi kuminsá enseñá, ta wega tin. Bo komprendé? Pero, Yuribeth ta bin kinan, un Adeline ta bin kinan, un ruman Sandra ta bin kinan. Hey, tin enseñansa pisá ta bin kinan. Mi sa prepara e sala, prepara e kurasonnan, e ambiente, ya, e kantika, tur kos. I no solamente e e lider di adorashon, tur loke ta su tras. E zonido, no? Si e zonido ta malu, tur e preparashon aki ta en vano. Si, si e kantika ta wòrdu proyektá, manera awor aki nan, i hendenan di mes nan no ta kòrda e letranan bon, ya, e letranan ta yega lat. Ah, ora e kantika kaba, e ora e letranan ta yega na moda di papia. Prepara kurasonnan bon asina. Yes, kanta falsu, toka falsu. Of tin instrumentonan ku ta sona mas duru ku e otro. Esun haña gana ku awe mi ta toka duru. I mi no tin kunes ku yu hende. Awe mi a lanta ku nervio, mi ta bin bin baha mi nervio riba e drum set akinan, por ehèmpel. Of e konga. Tin yen kos ta hasi bochincha aki den. Gloria a Dios, nos worship team sa tene nan volume bon. Esei ta un herensia ku mi duna Dios danki p'e. Dis atrobe usa ehèmpel. Bo san sa ki mi ke men. Ya? So, tur huntu tin ku traha pa e worship leader kinan por ta eksitoso den su trabou. Hopi importante. Por ta e worship leader aki no por goberna un iglesia. Pero e ta unu ku ta komprondé pa trese e presensia ku ta trese transformashon den bida di hende. Bo sa komprondé? So nan a bisa bo, un hende por bin pastoreá akinan kuantu ke ke, pero si e presensia di Dios no ta bon ankrá aki den nan, nada no ta pasa ruman. Bo por sintié, bo por sintié. Aha. Nos ta ei? So, e Palabra di Dios, e úniko hierarkia, anto Pablo ta papia di esaki, e úniko hierarkia ku ta importante i e ta papia di dje, ta den un Korintonan diesdos, 31, e lastu parti laga nos wak. De echo, den konteksto, e ta kuminsá ku e donnan, kapítulo 12, bin abou, splika nan bin abou, anto abou aki nan, des un Korintonan 12, 31, M'a duna be? I hope so. Si no tir'é na ingles mi ta figure it out. Aki. Aha. Wak e parti abou. I mi ta mustra boso un kaminda mas ekselente ainda. Despues di a splika tur e donnan ku mi a menshoná kaba, etsetera, etsetera, kon nan ta funshoná, pakiko, dor i ken, ensovoorts. Pero, ban splika e kos un tiki mas leu. Pasobra mi a bai kue un Korintionan 12, 13, 14, i despues mi a kue un Korintionan 12, 31, bai te abou na 13, Ya, pasobra di mes hopi hende ta bisa, I esakinan lo keda, amor, fe, speransa. No, tin mas den inter e konteksto ei. Kiko ta hasi un ministerio grandi no ta su título. Yes? I e úniko hierarkia ku Pablo ta pone komo rekisito ta amor. Pero wak bon. Bo ta lesa e kos ei bon, bo ta bin saka for for di palabranan. De echo, bo mustra boso. Sí, anyway, laga nos bai. Uno ta fieldat. Ya, bo por skibi esei. Dus no ta título, pero ta fieldat. Saka for di un Korintionan 12, 31 i un Korintionan 13 te ku 13. Ta fieldat. Dikon fieldat? Bo mester ta fiel ku e don inanan. Bo tin ku praktik'ele. Den tempu, bo tin ku us'é, us'é, us'é i us'é. Pa e desaroyá, pa e amplia i pa e pueblo tin máksimo probecho di loke Dios a pone den bo. E ta bon pa bo i e ta bon pa nos. Asina e ta. Dus mi mester ta fiel kuné. Mi mester ta diligente ku mi don. Duna Dios danki pa e don ku bo tin. I e otro kos ta, manera Pablo mes ta bisa, amor, kual ta bon deskribí. I amor, rumannan, no ta un emoshon etòl. Amor ta puramente kompromiso. I kompromiso inkondishonal. Amor ta un kos, i e Spiritu di Dios so por duna be, i e ta den bo si bo ta den Kristu. I e otro ta obediensia. Pasobra, um, ban wak Romanonan 12 versíkulo 6. Ei wak si mi ta mira den papiamentu. Aha, ate aki. I komo ku nos tin e donnan ku ta diferente segun e grasia duná na nos, wak ki ta skibí akinan, laga kada un usa nan. Kiko esei ta bisa? Mi tin ku obedesé. Unu, us'é. Dos, fieldat. Mi tin ku sigui us'é. Mi mester ta fiel den su uso. E no ta un bia mi ta us'é i a kaba. M'a disparsé. Mi tin e don, pero. No! Bo tin'é? Us'é. Ta skibí nan. In palabranan chikitu ku nos ta lesa lié. Us'é. Keda us'é. Anto i nan tin fieldat. Ya? Dus obediensia ta iba mi na us'é i fieldat ta iba mi na keda us'é. Awor ku kua motivashon mi ta us'é? P'esei Pablo ta bisa, E úniko rekisito ta amor. Tur kos ku mi hasi. I si mi no hasié ku amor, mi ta dis un kampana ku ta bati den laira, tan, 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 i no tin efekto. I ruman, e di kuater kos ta esaki, fruta. Ruman, mi por ta fiel, mi ta kere ku mi ta fiel, mi ta kere ku mi ta den amor, mi ta kere ku mi ta obediente, pero no tin fruta, anto riba faya den tur tres. Ban bisa ruman Cesar ku Sally ta bai kia ocho aña kaba bai ministrá komo lider einan. Yun hende ku a sali un mi iglesia aki ainda òf un bai yun otro iglesia. Yun hende no ta kanando den e kaminnan di Kristu. Yun hende ku nan ta bai tur siman i dena bai ministrá, yun a resultá un. Nos tin un problema. Pa ta honesto nos tin un problema. E no ta asina no, mi ta dis duna un ehèmpel. Mi ta pastoreá, ante iglesia ta bai i e no ta bin. No tin billboard, no tin nada, no tin ni reunion, no tin nada. Bo komo ne? Ta bo ta kere bo ta masha kos, no tin fruta. E hendenan ta sanando, e hendenan ta hañando Cristo, ora nan bin nan ta haña kontesta pa nan konfushon, pa nan ta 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 ku tur e koninan. Ami lo ke ta hopi mas di mes, bo komo ne? Pero mester tin fruta, un òf mas. Juan diesinku ocho ta bisa bon kla, Mi a yama boso pa boso tin fruta i esaki den kiko? Abundansia. Abundansia. Dus ora mi ta papiando di donnan, mi mester ta fiel, mi mester us'é den amor i mi mester ta obedesido den su uso pa e produsí fruta i fruta den abundansia. Hopi importante. Right? Fieldad ta bai leu, no? So Pastor Kwame na menciona tambe cu nan tin awor aki na nan gruponan di celula, nan ta yamele clusters, clusters ta racimo, un grupo, un troshi, nan ta yam'e bunita, ojalá nos por a yama nos celgroep nan un palabra bunita asina. Bon, bo bai yama celgroep aki na na troshi. Bo. Ah, tin un troshi na, na, na Piedra Plat, nos tin otro un troshi na Noord. No ta zona un bulto. Nos tin un bulto na Santa Cruz. Nos tin un saco na San Nicolas. No. No, no, no. Pero ya nan cluster ta zona bon. Anyway. Celgroep. Ante ta bisa ku nan ta dependiente totalmente di iglesia, nan ta fiel na iglesia, nan no ta kanando hasiendo nan kosnan riba nan mes. Mester ta bunita pa bo tin don, pero bo mester tin karakter tambe. I einan ta kaminda amor ta bin aden, obediensia i tur e kos einanan, respetá outoridat, etcetera i etcetera, rumannan. Bo ta aki? Right? Dus, sumando tur e kosnan aki, Tur ta ministerionan. Nos a bisa esei i nos a wak esei bon kla. Pero no ta tur ta ofishi. I nan no por ta kompetí ku otro. I nos a yega na e konklushon ku tur ta nesesario. E ofishi no por bisa e worship leader mi no mester ei bo. So ora e tin ku bin trese un doktrina kompliká, guess what? E kurasonnan nan bin na piedra kinanan. Bo mester un adorashon adelantá pa Dios kuminsá trata ku e kurasonnan. Sí òf nò? I viseversa. Yes? Nos a wak ku Hesus ta duna lidernan, nos a wak e Spiritu ta duna poder, nos a wak e Tata ta duna grasia. Boso a ripará distinshon enanan? Kada un ta duna, anen ta ta bon. Gloria a Dios. Iglesia ta krese ora tur ta funshonando huntu. Sin kompetí ku otro, pero komplementando otro. That's how it is. Alright? Ban duna Cristo un aplauso fuerte awe nochi. Nos ta bai next. Nos ta hasi otro siman, nos ta wak. Pasobra mi tin un tema pa pa trata kuné, pero si Dios mustra pa sigui, nos ta sigui. Pero m'a traha tambe di bia riba dos otro kos. Kon bo ta deskubrí bo yamada, ku ta un kos tambe ku m'a hinka tempu den dje aki dennan. I tambe kon e donnan ta madurá den tempu. Anto einan bo ta bai wak e parti di bo promé yamada ta kon bo ta biba pa Kristu. Esei ta bo promé yamada. Esei ta bo promé yamada. E ta bati na e porta di bo kurason. Ora bo habri laga e drenta, that's the first call. Esei ta e promé respondi ku bo ta hasi na e yamada. Biba pa Kristu promé. Tras di esei e ta kuminsá pone donnan den bo. Yes, e don bo ta hañ'é, pero awor bo tin ku madur'é. Anto e ta bira un ministerio i kosnan asina. Alright? Dus nos ta bai wak kon donnan ta madurá den tempu, kon bo ta risibí bo yamada i tur e kosnan kinanan. So, si Dios duna e e go ahead pa hasi esei, nos ta hasi esei. Tin preguntanan awor akinanan nos por kontestá? You? Yes. Señor Rick. Sí. Sí. E relashon ku bo donnan ku bo tin. Esei ta meskos ku Efesionan kuater. De echo, den e di dos parti ku mi ta papia di dje, e ta pará skibí nenan. No solamente e gran komishon, pero Hesus tambe mi a duna boso outoridat pa trapa riba esei, pa hasi esei, pa hasi esei. Hesus ta duna esei. Bo komprendé? Dus e kosnan einan tur ta kosnan ku Hesus a duna. Dus loke mi a bai traha riba dje ta buska kiko e Tata a duna, kiko e Yu a duna i kiko e Spiritu Santu a duna. So ora bo wak Hesus no ta Efesio kuater so el a duna, el a duna outoridat tambe, el a duna e gran komishon, el a duna tur. Dus tur e kategorianan einan ta well organized. E iglesia ta well organized. Ta nos tin ku les'é i aplik'é. Nos tin ku someté nos mes bou di e òrdu ku ta pará skibí. Bo komprendé? Pa pa kana den dje. Pero tur kos ta skibí aki den nan. Dus e ta kai, tur ta igual, tur ta mes importante, tur ta mes kos, pero den kategoria, den purpose, bo tin outoridat pa deal ku demoñonan ku kos segun bo bai hiba e palabra ayafónan. Evangelisashon ta un di e kosnan ku ta hopi pegá na e kurason di Dios. Dios ke wak almanan salbá. Ruman, si bo ta un evangelista, anto bo tuma e kos ei na serio i bo lanta i hasi el, bo ta bai wak ku Dios ta bai kompañá bo ku milager i señalnan. Luis Palau, Billy Graham, mi tin buki no solamente di nan komo persona, pero mi tin buki di nan organisashon tambe. Kon Dios a habri portanan ku bo no por imaginá dis pa alkansá almanan. Ami ku mi kasá a bai te na Monterrey, Mexico, pa mira kon Luis Palau ta operá e konsepto ke ta yama festival. Ante tempu e tabata festival vershon dos. Esaki ta promé ku el a fayesé. Anto einanan nos tabata den un tribuna di 2000 lider. E henter lugá a wòrdu prepará pa 275 mil hende. Nunka mi a wak tantu hende pará riba pia asina. Nunka mi a wak tantu wc den un lugá asina. Nan ta papia di wc den kaminda di karnaval akinan. E ruta ei ta pa nada kompará ku loke nos a wak einan. Masha hopi wc mes. Bo sa kuantu sèn e kos ei ta kosta? Di unda bo ta kere e milager ei ta sali? Esei ta Dios. Dios dunando e hòmber aki fabor pa e hasi e trabou di evangelista. Pero Luis Palau ta un hòmber ku ta asina aki. I si bo wak su mensahenan, e mes un mensahe dia den, dia afó. Pero e no ta un ripitishon. Ok, mi ta dis lesa e mes. No. E kurason tras di koi. El a bai tene programa Luis Palau Responde. Santa kòrda e programa ei? Tremendo programa te dia djawe. E sabiduria ku nan ta usa pa kontestá ken ku ta. Don Komi bisa, Señor, ojalá mi por hasi e kos ei na un radio un dia. Ora mi bira bieu mi no ta sirbi pa nada mas awo e kosnan. Mi no sa. Retira no ruman. Loke mi ke men ta, wow, e experiencianan acumula, e homber ki ta gewoon contesta bay. Bo ta comprende? Casa no gusta e pide. Señor, nos ta trek e palabra ei terug. Ora mi madurá, bo duna mi un programa pa mi. Anyway, asina. Ta berdad di mes. Yes? Pero um, Billy Graham tambe. Billy Graham awor aki nana, loke ta e yu homber awor aki nan, Franklin Graham, Ora tin calamidad na unda cu ta na mundo, nan tin un avion y nan ta e prome cinconan cu ta yega pa trece relief, pa trece ayuda. Y nan ta bini cu cuminda, cu awa, cu paña, cu dokter, cu tur soort di cos den e avion ey. Y nan ta bon mira den tur pais, tur gobierno ta welcome nan. I ora e yuda asina esei ta habri un porta pa evangelio. Nos ta bai leu einan, ban ban na Hulanda mes, Jaap Dieleman, apostel Jaap Dieleman, sesenta i piko iglesia na India. E homber ki tin un gospel truck, kada un di e gospel trucknan aki ta kuantu nan a sali? 20.000 euro, 10.000 euro. Anyway, kada un di e trucknan aki ta hydraulic, dus bo ta primi un boton e ta habri bira un stage. Anto rond India e gospel trucks aki nan ta bai pa evangelisa. I esei ta ofishi. Esei ta un hende serio den e loke ta evangelisashon. E lei bes ta mas leu ke esei. Pasobra el a lanta hospitalnan, skolnan, lanta negoshinan kaminda hende nan por kose paña, planta komo bisa aros, ke tipo di kos ta einanan. Ya? So no ta dis bai papia di Jesucristo, pero laga un muestra di amor tangible atras. Ya tin loke ta e Daletnan, segun mi nan ta yama nan, esaki ta hendenan ku ta wòrdu tratá pió ku kachó i kaya. Sorry pa e palabra. Ta hendenan ku ya un baka tin mas balor ku e hendenan aki. Anto mi ta kòrda Jaap Dieleman na kama kuri el a bin duna e testimonio. E ke bin Aruba i nos tin ku wak. E ke bin pasobra ora e bini papia koni kinan spera iglesia ta prepará pa risibí e kosnan kinan i pa nos hasi algu about it. Pa e bin djis bin keiru kinan. Pero na kama kuri e ta duna testimonio i e ta yora. E ta yora pasobra koni kinan no no ta wega pa bo wak hendenan den kondishon asina. E ta duna testimonio, bon testimonio, pero yorando. Ya. Anto el a rabia ku Dios pasobra el a bai India, bai evangelisá, anto dia ku Dios a yam'é p'e bai na e nivel aki di ministerio, pa yuda e hendenan aki, Señor a lag'é mira e hendenan aki, anto el a rabia ku Dios. E di ku Señor, Bo sa bon bon ku si mi mira e hendenan asina kinan, mi no por bira lomba pa nan. Ba trek mi, ba hinká mi den un trampa. Awor mi tin ku bai atendé ku nan. Dje dia ei, Te ku poko dia ku el a entregá e ministerio na e siguiente generashon, el a atendé ku e hende na enanan. Men ora tur hende, ami ta yama esei e bon samaritano. Esei ta loke nos ta supos di ta. Ora tur hende ta kana bai laga hendenan asina, nos ta bula i yuda nan. Bo komprendé? P'esei tin ka tempu den teachingsnan, bini dilanti fuertemente pa nos biba un bida manera mester ta ku tur e kos. Pasobra bo no por bai den e guera spiritual aki nan bibando un di un pia den un pia afó. Un hende di bou nan ta fuertemente bou di gara di Cristo. Pero bo seriedad den ministerio por saca nan cu rais di tur y pone nan riba nan pianan den Cristo. Bo comprende? Anto esei ta loke nos ta para p'e. Wak, tur e kosnan kinan di billboard klínika ku tur e kosnan ku nos ta papia p'e, rumannan, tin un meta tras di e kosnan kinan. E meta ta pa nos lanta un training center na Hulanda i ku e training center ei nos ta risibí hende di Bentana 1040 i manda nan bèk. Pero nan ta bin Aruba tambe e training i bai. Dus tin un hub di Aruba pa Hulanda i di Hulanda pa Bentana 1040. P'esei nos ta bezig ku e kos akinan. Dus hende ta. kritiká, yama nos pa tur sorti kos, dal bai. Nos ta hopi kla den e meta aki. Ami sa mes kon bo ta yama e ministerio akinan, pero e ta birando un kos interesante. Whatever ke ta, I don't care. As long ke ta si den amor i nos ta bai p'e meta. I nos no a kambia di meta na kaminda. Esnan ku ta aki fo'i dia unu sa nos a bin ta papia mesun lenguahe te dia djawe. Nos no a kambia. Ku lucha, ku yen kos, ku nos imperfekshonnan, pasobra aki i aya nos no ta perfekto, pero konsistente den nos yamada. Nos ta hasi wega ku e kos akinan. Bo komprendé? I e ta bai wòrdu lográ. Pasobra ku e billboard aki nan kolgá ei na rumannan, mi, mi, Dios tin ku reprendé mi. Pasobra mi ta atmirando e billboard i lubidá ku mi tin ku bende, bende propaganda. E billboard ta bunita, shonnan. Mas ta yama yamada di nan, unda bo kumpr'é? Nos ke un. Mi di, no, no, no. Mi ta bende propaganda, mi ta bende led screen. Hallo. No, pero e ta bunita. Su size ta bon, su, su, ora bon, e tin dos diferente tipo di luz. E tin un luz den dia, un tipo di luz, anochi e ta cambia bira otro luz. Y marduga nos ta pag'é. Ta pa nos no causa problema cu hendenan ta studia cu e ta blind nan, spanta nan y cosnan asina. Bo comprende? Dus, nos tin un state of the art thinking na nan. Y loke ta bini, rumannan, ta mas grandi ainda. Clínica, nos cuminsa papia over dje cos, ruman, ta un cos tremendo. Yes, but anyway, gloria na Dios. Mi ta spera awe nochi. Correcto, wak, m'a papia awey di Luis Palau. Tur e e wc-nan y nanan, cu ta mas largo cu e ruta di carnaval akinan. Na wc so. Un tribuna pa carga 2000 lider. Bo sa cuanto cen cos e ta costa? E stage cu Luis Palau a pone ey riba nan pa e 275 mil hendenan aki por para te patras y scucha y wak bon. Ami no ke ni sa, ama como te koe ta core den e miyonesnan. Dis e un par di dianan y nanan. It's no joke, bo, bo mester fondonan pa e kos nan. Hende ta kere ta wega. Bo comprende? Pa bo bai bentana 1040, nan no por bini na Hulanda. I, i si nan keda yanan, nan ta muri den nan yamada. Nos tin hopi lidernan deskurashá den bentana 1040. Pasobra e, e no ta fásil. Nan no tin nada. Bo komprendé? Anto Dios ta lantando e ministerio aki na Aruba pa esaki bai operá aya bandanan. Bo komprendé? Entonces, nos mester komprendé bon kiko nos ta hasiendo aki nan. Na 2017 nos a bai ku un grupo, gloria a Dios p'esei, Um, y Aruba tin e bendicion di domina e idiomanan aki. Yes? Y mi ta corda ruman Diana cu Judy, sin papia, nan a mustra nan den sketch e amor di Dios. Ke a pasa cu e lidernan? Chinesnan nan a cuminsa yora. Lidernan. Cora nan cu e coy y hib'é na nan pueblonan y hib'é n'e muchanan. Sin papia. Ami ku mi kasá, nos por a ministrá riba matrimonio, riba liberashon, riba sanashon, riba tur e kosnan dor di usa ingles. Anto tabata un un chines a tradusí nos. Ni ta komprondé nada. Puru feel den spiritu, mi ta feel, mi ta wak si e kos ta bon, si e ta for di e kurason korekto. Pero e e idioma ei, manera mi ta bisa, por ta mi ta tende un tiki di Tesalonicense of Corintio, ni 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 k ni t ni nada. Un ko bruá den otro. Pero e ta komprende ingles. E ta komprende su ingles bon. Anto esei ta importante. Bo komprende? Dus no no subestima e chikitu ku nos ta. No wak bo mes komo tira kochi dilanti e gigante di 1040 kinan. Amen? I it's gonna happen. In Jesus name. Aleluya. Anyway, laga nos sera rumannan. Ya nuebe ora bati, ante gasolina a kaba. Aleluya. Danki na Dios. Tata, nos ke na bo danki pa tur kos. Primeramente e prome yamada. E yamada pa ta den Cristo. Y Señor, nos ta den un temporada di Gilgal akinan. Caminda, Señor Dios, pa papia cu e pueblo di Israel, pa nan laga nan mes worde circumcida. Dus cu otro palabra, bo kier a drenta den un pacto cu nan y hala nan completamente pa bo. Y Señor, nan lo mester haci esey boluntariamente, no obliga. Y awenochi nos ta den Cristo y nos circumcision no ta externo, pero nos circumcision ta interno. I awe boluntariamente, Señor, nos ta akinan i nos ta bisa, nos ta di Bo. E teritorio di nos bida ta pertenesé na Abo kompletamente. Ata nos akinan. Usa nos tambe, nos ta bisa, mi Señor. Usa nos, no solamente yama nos, pero usa nos. Den e poko ku nos por hasi, te na e hopi ku nos por hasi, usa nos i laga nos ta diligente, serio den e yamada ku abo a hasi over di nos bida. Paso un hende òf mas mester di esaki. Yuda nos pa nos ta humilde pa abo por ta grandi den nos. Yuda nos pa nos tene duru na identidat ku nos tin den Kristu pa e identidat bieu no lanta bin bèk. Den e nòmber di Hesus, yuda nos kòrda ken nos ta den Kristu. Laga kada bes ku un gigante aparesé, no laga nos wak e komo un reto, pero laga nos wak e komo un oportunidat pa drecha, Señor, ken nos ta den Kristu. Krese den e grasia di Kristu. Señor, tur e donnan aki, Tur loke bo ta mustra for di bo palabra, tur e kategoria di donnan aki, multipliká nan den e kas aki i laga nos ku entendimiento bíbliko praktiká nan, Señor, i pusha padilanti, pasobra tin hopi nesesidat, tin hendenan ku mester di e bèrdat i nos mester ta up and top, mi Señor, pa konkistá e teritorionan aki nos dilanti, den e nòmber di Hesus. Bo pueblo ta akinan, nos ta bay sera e sirbishi aki, pero nos ta sigui den spiritu, mi Señor. Bayendo cas bek, warda nos y cuida nos. Y un bia mas nos ta reprende tur spiritu asesino cu ke mata parehanan, tur spiritu cu ke bay cu nos hobennan. Señor, den nomber di Jesucristo, e aña ta habri y nos ta tende tur e cosnan aki, pero nos ta ora pa misericordia pa Aruba y nos ta ora pa Aruba repenti, nos ta ora pa Aruba bira di nan mal caminda y busca Señor, Tata, den e nomber di Jesus, Tata. Oh mi Dios, laga bo Spiritu Santo manifesta riba e baranca aki y trece bo gloria den cada caya, cada hogar, Tata, den formanan poderoso. Laga iglesia aki resalta. I laga e ta un lugar ku hendenan ta kana yega i risibí Señor Dios. Fe ora e usher ta pafó kaba, te ora ku nan topa e worship leader, nan haña adorashon i nan topa kara a kara ku bo, mi Señor. Esaki no ta hende, no ta trabou di hende, esaki ta e trabou di e Spiritu Santu den bida di hende, den e nòmber di Hesus. Danki un bia mas pa tur kos, Señor. Amèn i amèn. Gloria na Señor. Bendishon, rumannan.